Uy, Vicky, give you... Hailey, happy ka? Happy ka? Ikaw, Faith? Ina, Lolo Boy? Ganahan? Mihani? Please? Hailey, please? Palit? Inaling, please? Please? Hala ka! Faith, please? Please, Lolo Boy, ka nang pinaka, please. Ka na mag-pray, ka please. Please, Lolo, ka na ngayo. Please, Lolo Boy. Lolo Boy. Hala ka. Oy, ikaw, Boy, please. Please. Na, mapalit. Palitin na lang ni sila, ha. Ay, Faith, thank you, Lolo Boy. Oh, ikaw Ling, na thank you, Lolo Boy. Na thank you. Oh, ang presyo lo, daralo. 960. Pareha lang na sa isa. Okay na? Okay na, Faith? Bye-bye. Bye-bye na. Beef flankies, 1, 2, 3, go. Mwah.